KBC mu na kyit hkai magam dap kaw na woi awn ai hte, ganghkau mungga tsun shapoi ai kaw shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni htawn tsun na mungga gaw, dai ning na KBC masat laban a matu lajang da ai mungga hpe htawn tsun na nngai. Shawng nnan lata da ai Chyum laika hpe shawng hti na re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, daw kaji 2 hte 3. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga et, nang hpe shaman ya ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai, na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Lahkawng ngu na Chyum mungga gaw, Yawshua laika, daw kaba 3, daw kaji 5. Bai Yawshu gaw amyu masha ni hpe, Yehowa hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu wu ai. Masum ngu na Chyum ga gaw, Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 2, daw kaji 9 hte 10. Nanhte chyawm gaw nsin kata de nna, shi a mauhpa nhtoi de, nanhte hpe shaga bang wa ai wa a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte, Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu manit dai. Ndai Chyum laika shara masum na hpe lakam nna, mungga ga baw hpe Hkristu hta ngang grin ai amyu hte mungdan hpe gawgap ga, ngu nna ga baw jaw da ai re. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a shawng nnan na ji woi marai sanit gaw, Manmaw ginwang Gauri krung na, Bum wa mare makau nangmawk hka hta hkalup hkam la, ga shaka nnan lusha rau sha sha ai hte, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, KBC hpe de hpang dat sai. Dai shani gaw 1882 ning, Mashta 19 ya shani rai nga ai. Ndai shani hpe mahta nna, shaning shagu Mashta 19 ya hte ni dik ai laban shani hpe, KBC masat laban ngu nna mungga langai hpe sha jawm hkam la, KBC sasana a matu alu jawm shinggyin la ai nawku hpawng hpe KBC shingwang ting jawm galaw nga ga ai. Dai ning na KBC masat laban gaw Mashta 17 ya rai nna, masat laban mungga, Hkristu hta ngang grin ai amyu hte mungdan hpe gawgap ga, ngu ai ga baw hte wenyi myit masin n-gun jawm la ga. KBC a shi ning masing ga baw rai nga ai Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap ga ngu ai mungga hpe lakam nna ndai ga baw jaw da ai re. Ngang grin ai amyu hte mungdan hpe Hkristu hta gawgap lu na matu, langai ngu na hta chyoi pra san seng ai amyu tai nga ra ai. Yehowa Karai Kasang lata la ai Israela amyu ni, ji woi prat kaw nna ga sadi jaw da ai buga mungdan hpe ngang grin ai hku shang madu la lu na matu, shawng nnan na lagaw lahkam gaw, amyu ting chyoi pra san seng nga ra ai lam, Yawshu matsun da ai re. Yawshu laika daw kaba 3 daw kaji 5. Dai matsun hpe hkan shatup ai Israela amyu masha ni, dai ni du hkra, awm dawm shanglawt mungdan hpe de shangang da lu masai. Lahkawng ngu na hta, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Karai Kasang jaw da ai buga mungdan ngang grin ai hku madu nga lu na matu, shawng nnan ji woi ni rai nga ai Reverend Damau Naw nba pa, 1901 ning hta sari dang la ai, Reverend Lahpai Zau Tu, Sinlum, 1914 ning hta sari dang la ai, Reverend Lashi Naw Mungbaw, 1915 ning hta sari dang la ai, Reverend Nhkum Zau Mai Mungmaw, 1919 ning hta sari dang la ai, Reverend Labya De, Namhpak ga, 1927 ning, sasana 50 ning, ja Jubili shaning hta e sari dang la ai, Reverend Bya Hta Arun, Lisu hpung-up Myitkyina, 1928 ning hta sari dang la ai, Reverend Lachyung Naw, Myitkyina ga na, 1935 ning hta sari dang la ai, Reverend Lahpai Zau La, Lawdan, 1939 ning hta sari dang la ai, Sara Lahpai Seng Li, Kuthkai buga, Sara Myitung Naw Tawng, Loije buga, Sara Maran Robin, Hkahku mung ginwang, Sara Maran Ebyu Manmaw ni gaw Karai mungga hta woi awn let amyu ting hpe shachyoi shapra da masai re. Ndai magam lit hkringhtawng hpe dai ni, nawku hpung hte amyu sha magam dap ni hta woi awn nga ai ningbaw ningla ni matut gun hpai ai hte, hpung shawa mung masha ni madat mara let, hkan nang hkan sa ra ai rai yang chyu sha, anhte a buga mungdan hpe n tat sum kau na ga ai. Daw kaba 2 hta, Karai Kasang jaw da ai mungdan shingra nhprang sut rai hpe manu shadan kyem mazing makawp maga ai hte ngang grin ai amyu buga matut nna gaw gap ga. Langai hta, anhte a mare buga gaw sharawt infrastructure shatsawm jahtap lam amyu myu a matu, Karai Kasang shaman jaw da ai ja lungseng nhprang sut rai ni htu shaw dut shapraw nna galaw gaw gap la mai nga ai. Rai tim, ja gumhpraw n-gun grai kaba ai tsasam maigan masha ni hpe shaga bang nna, aten kadun laman, bum lang shagawng ni mat mat, hka shi hka nu ni hkumpup maza laing tai mat hkra, galaw mat wa nga ai. Ji woi ni kaw nna kawn da ai maling, mala, hpunnu hpungam ni hpe laning mi lahkawng ning laman akrin atsai di kau nna, aju singwum ni sha ngam kau da masai. Dai hta grau sawng ai gaw, ga sau htu ai nga nna, bum shagawng ni hpe htu galau, dat maza amyu myu, jaw bang nna, makau grup yin na hka shi hka wam yawng, du sat du meyang shinggyim masha yawng a matu, grai hkrit tsang hpa gung pila shatai kau ya mat masai. Ndai daram anhte a buga, shingra tara hten za mat hkra, htu galau nna dut la lu ai ja gumhpraw malawng maga gaw, maigan mungdan shara shagu de she lui ginlen mat wa nna, anhte ginra masha ni a akyu hkam sha ai lam, tsa lam shadang grai yawm nga ai. Anhte a buga ginra ni hta gaw, du hkra ladaw ni nhti nhtang byin mat ma sai, ga kata ntsa, hka shi hka wam ni hpe dat nsa amyu myu hte jahten kau sai majaw, du sat du meyang sha n-ga, ginra masha ni hta mung n chye shamying ai tsinyam amyu myu hpe shaning law law matut hkam sha ra mat saga ai. Ndai daram machyi hten za mat sai anhte a buga ginra hpe makawp maga shamai shatsai lu na matu, dai ni pra nga ai anhte amyu Wunpawng sha ni a lit nan rai nga ai law. Hpaji ladat amyu myu hte alawan tsi shamai la saga, Karai Kasang hpan da ya ai shingra tara ni hpe matut hpan shalat jat nna, garai nsam hte hpan da hkrum ai anhte shinggyim masha ni a lit majing nan rai sai law. Daw kaba 3, mai kaja tengman ai lam a matu jahtum du hkra gasat gala let, amyu mungdan hpe ngang grin ai hku gawgap sa wa ga. 1 Timohti daw kaba 4 daw kaji 7, kasa Pawlu gaw shut shai ai hku woi awn kasi madun ai ningbaw ningla ni hpe mung, Galati daw kaba 2 daw kaji 11 hta rawng ai, hpung kata na shai wa, bra wa shangun ai lam shagu hpe mung daru jet kau nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 1 daw kaji 12. American gumsan magam Abraham Lincoln gaw shi a mungdan na shanhpraw ni, shangyawng ni hpe masha shada mayam yam mayu ai myit masa kaw na mung, shangyawng ni mayam yam dip kamyet hkrum nga ai kaw nna mung, woi shalawt na matu, mung kata majan woi gasat sai. Ndai myit masa hpe kasi la nna, dai ni mungkan wunpawng hpung hta shinggyim ahkaw ahkang masa hpe woi masat shagrin da nna, mungkan mungdan shara shagu hta woi gasat nga masai. Lahkawng ngu na hta, anhte KBC kata e mung, ji woi ni hkap la hkan sa hkrat wa ai makam hkringhtawng hte nhtan shai ai lam shagu hpe gasat ningjet shaden kau ra nga ga ai. Masum ngu na hta, anhte hkap la hkan sa nga ai Chyum laika makam hte nhtan shai ai hku sharin shaga ai lam shagu hpe mung, dai zawn woi sharin shaga ai ni yawng hpe mung, KBC shingwang kata nna gasat shaden kau ra na gaw anhte a lit nan rai nga ai. Anhte a uhpung uhpawng kata magam dap hta, dai uhpung uhpawng ni a hpyi hpun nna, tinggyeng a akyu matu sha, krawk sha, mawng ana woi shabyin nga ai ni yawng hpe mung, jasan jaseng gasat shaden kau ra na ga ai. Manga ngu na hta, shangai ten kaw nna Karai Kasang jaw da chyalu re ai, anhte a ahkaw ahkang ni hpe kashun gare la na matu, anhte a buga mungdan de mung maden shang wa ai Satan hpyen hpe mung, jahtum du hkra gasat shaden kau lu yang she, anhte a buga mungdan hpe Karai Kasang shangang shagrin da ya na re ai. Htum hku nna, anhte amyu ting Karai Kasang a man e chyoi pra san seng nga ga, garai jaw ai buga mungdan hpe manu shadan tsawra makawp maga let kyem mazing nga ga, Karai Kasang lata la ai, lahku la ai, shachyoi shapra da hkrum sai, amyu wunpawng sha ni hpe jahten sharun, mung maden shang wa ai Satan hpyen hpe jahtum du hkra gasat shaden kau nga ga. Shaloi jahtum jalai, atsam rawng ai Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hta anhte a amyu, anhte a mungdan hpe ngang grin ai hku gawgap da ya na re. Chyeju grai kaba sai, mungga na la ai ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya nu ga.